ပါလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ကာတွန်းပုံမြင်ချန်နယ်လေးကနေပြန်လဲကြိုဆိုလိုက်ပါရရှင်ဒီကနေ့ပရိသတ်တွေကိုတင်ဆက်ပေးဖို့ရွေးချယ်ထားတဲ့ပုံမြင်လေးကတော့အမွန်ညီမရဲ့မင်္ဂလာဆောင်ဆိုတဲ့ပုံမြင်လေးပဲဖြစ်ပါတယ်ကျမကတော့အစီအစဉ်တင်ဆက်သူဆိုရင်ပဲဖြစ်ပါတယ်စုမန်းနဲ့ကုဆုံတို့နှစ်ယောက်စလုံးကအမွန်ညီမနှစ်ယောက်ဖြစ်ပါတယ်နှစ်ယောက်စလုံးရဲ့အသားရောင
ခတ်ပါတယ်စုမန်းကြီးရေနင်ဘာလုပ်နေရလဲဒီမှာထိုင်ပြီးတော့ဘာလုပ်နေရပြန်လာလဲချက်ချင်းထပြီးတော့မိဖို့ကန်တဲ့ကပကံတွေကိုသွားဆေးစမ်းနင်းရဲ့ညီမစီကနေပြီးတော့တခုခုတင်ယူစမ်းပါမနက်မိုးလင်းတဲ့ကနေအလုပ်တွေပဲလုပ်နေရတယ်နင်ကတော့အိမ်ရတဲ့ကနေထကိုမထတော့ဘူးအမေကလည်းအမြဲတမ်းဒီလိုမျိုးပဲနော်တမီးကစုမန်းမဟုတ်ဘူးကုဆွန်ပါမနက်ထဲကအလုပ်တွေအားလုံးကိုတမီးတယောက်ပဲလုပ်နေခဲ့တာအခုမှခဏလေးလာထိုင်တာပဲရှိသေးတယ်အေးပါတမီးလေးရဲ့အမေကိုခွင့်လွှတ်ပါတမီးတို့နှစ်ယောက်စုံကရုပ်ချင်းဆင်ပါတယ်ဆိုနေမှာအင်ကြီးဝေစားကိုလည်းပုံစံတူတာပဲဝစ်ကြတာကိုတမီးအေးအေးဆေးဆေးအနားယူလိုက်ပါဦးဒါနဲ့စူမန်းဘမလေးတမီးမသိဘူးသူဒီအနီးနားမှာပဲရှိမှာပေါ့ကြည့်ရတာအင်ကနေထွက်သွားပြန်ပြီနဲ့ကြူပါတယ်ထပ်ပြီးတော့အပြင်ကိုထွက်သွားတာပဲဖြစ်ရမယ်သူအင်ပြန်လာပါစေဦးသူငါ့အကြောင်းကောင်းကောင်းသိစေရမယ်ဒါကတော့ဒါသားပါကိုစုံနဲ့စုံမန်းတို့ရဲ့အမိပါသူယောက်ျားတေဆုံွယ်လွန်သွားပြီးတဲ့နောက်မှာတော့တမီးနှစ်ယောက်စလုံးကိုသူကိုယ်တိုင်ပဲတာဝန်ယူဆောက်ရှောက်ပေးနေခဲ့တာပါတခါတလေကြလို့ရှိရင်ဒါသားကိုယ်တိုင်တောင်မှကိုစုံနဲ့စုံမန်းတို့နှစ်ယောက်စလုံးကိုမခွဲခြားတတ်ပါဘူးသူမကအနားယူနေတယ်ဆိုပြီးတော့ဆိုခဲ့တာကတော့ကိုစုံဖြစ်နေခဲ့ပါတယ်အဲ့လိုထင်နေခဲ့ပေမဲ့မဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဒါကစုံမန်းပါသူရဲ့အမိကိုသူမကလလွယ်နဲ့လှည့်စားခဲ့တာပဲဖြစ်ပါတယ်ကဲစုမန်းကြီးနင်ကဒီမှာပကံဆင်းနေတာလားကောင်းပြီအမြန်လောက်ပြီးသွားလို့ရှိရင်အမေကိုထမင်းဟင်းချက်ဖို့အတွက်အကူအညီပေးအောင်ကောင်းပါပြီအမေရဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်အမေသွားလိုက်ပါကျွန်မအခုလာခဲ့မယ်ခဏနေပါဦးဘာပြောလိုက်တယ်ဒီကောင်မလေးငါ့ကိုထပ်ပြီးတော့လိန်ပြန်ပြီတမီးကကိုစုံမဟုတ်လားဟုတ်ပါတယ်အမေရဲ့ကိစ္စမရှိပါဘူးသွားပါစေတမီးအခုပကံဆင်းပြီးတော့ထမင်းချက်လိုက်ပါမယ်ဒါကဘလို့ဖြစ်ရမှာလဲဘာလို့အလောက်ကြီးအလောက်တောင်မှလုံနေရတာလဲဟိုဘယင်မကတစ်ချိန်ကုန်လုံးအနာပဲယူနေတော့မှာလားအမိထားလိုက်တော့ဒီပကံတွေအားလုံးကိုချက်ချင်းထားလိုက်တော့ရာသားကလည်းချက်ချင်းပဲစူမန်းကိုခေါ်ဖို့အတွက်ဝင်လာခဲ့ပါတယ်စူမန်းကတော့ဒီမှာရှိမနေခဲ့တော့ပါဘူးသူအခုဘယ်ကိုပြောက်သွားပြန်တာလဲအခုနလေးတည်းဒီမှာပဲရှိနေသေးတယ်သူဘယ်ကိုသွားမလဲအမေရဲ့အမေကိုကြောက်လို့အပြင်ကိုထွက်သွားတာဖြစ်မှာပေါ့အခုခဏနေလို့ရှင်သူပြန်လာပါလိမ့်မယ်မဖြစ်သေးပါဘူးငါတို့ဒီနေ့အိမ်ထဲကိုလုံးဝဝင်ခွင့်မပေးဘူးအိမ်အလုပ်ကိုတော့တခုမှသူကလုပ်တာမဟုတ်ဘူးပြီးတော့အခုငါ့ကိုလိန်အောင်မှလိန်နေသေးတယ်ထားလိုက်ပါအမေရဲ့ကျမရဲ့စုမန်းကနည်းနည်းဆိုးတယ်ဆိုတာတော့ဟုတ်ပါတယ်။ဒီမကစိတ်တဘောချအရန်ကောင်းနေ။ဒါရီအားလုံးကိုအမေကိုယ်တိုင်လည်းသိပါတယ်။သိပါတယ်တမီးလေးရဲ့ဒါပေမဲ့လောကကြီးကလူတွေကစိတ်တဘောထားကိုကြည်တာမဟုတ်ဘူး။သူရဲ့အပြုတ်မှုအကျင့်တွေကိုပဲကြည်တာ။အထူးသဖြင့် main ကလေးတွေကိုပေါ့။နင်ကဒီမှာဆိုလို့ရှင်တော့သူရဲ့အမားတွေကိုဖုံးကွယ်ပေးနေတယ်။ယခုမှအိမ်ကိုရောက်သွားလို့ရှင်သူရဲ့အမားတွေကိုဘယ်သူကဖုံးကွယ်ပေးမှာလဲ။အရာအားလုံးအဆင်ပြေသွားပါလိမ့်မယ်အမေရဲ့ကျမသူ့ကိုတေချာရှင်းပြလိုက်ပါမယ်။သူနားလေသွားလိမ့်မယ်ပြီးသွားလို့ရှင်သူဟာသူပြင်သွားပါလိမ့်မယ်ကုစုံကတော့အကြိမ်ပေါင်းများစွာပဲစုမန်းကိုရှင်းပြခဲ့ပါတယ်ဒါပေမဲ့စုမန်းကတော့ဘာကူမှဂရုမစိုက်ခဲ့ပါဘူးသူကတော့အမြဲတမ်းပဲဘာမှမလုပ်ဘဲနဲ့အေးအေးဆေးဆေးနေရတဲ့ဘဝကိုပဲလိုချင်နေခဲ့တာပါသူကအိမ်လုံးတွေအားလုံးကိုလည်းစိတ်မပါသလိုမျိုးပညာသင်ကြားမှလည်းစိတ်မပါပါဘူးစုမန်းမြေဒါဘလို့ဖြစ်တာလဲဒါပါကြီးလေဖြစ်စရာရှိတာအားလုံးဖြစ်ပြီးသွားပြီပဲဒီအကြောင်းတွေအားလုံးကိုအမေကမပြောနဲ့ဟုတ်ပြီလားအမေကိုပြောမှဖြစ်မှာပေါ့ပြီးတော့ဖောင်ဖြည့်ဖို့ဆိုလို့ရှင်ပတ်စံကလည်းတောင်းရအောင်မယ်လေအရင်တော့စိတ်မပူပါနဲ့ဖောင်ဖြည့်ဖို့အတွက်ပတ်စံငါ့မှာရှိပါတယ်စံပွဲအောင်ဖြည့်ဖို့အတွက်ရောပဲဘာပြောတယ်နင့်ရှိကိုပတ်စံကဘယ်ကနေရောက်လာတာလဲနင်ကဘာသွားလို့မလို့လဲအော်ငါ့ရဲ့တငယ်ချင်းဆူရက်ဆိုတဲ့တယောက်ရှိတယ်မလားသူကအရာအားလုံးပထမတည်းကစီစဉ်ပြီးသွားပြီအရာအားလုံးအဆင်ပြေသွားလိမ့်မယ်စိတ်မပူနဲ့နင်အမေအရှိမဗစက်ပိတ်ထားနော်ကြားလားဒါပေမဲ့စုမန်းကြီးဒါကလုံးဝကိုမှားနေရဲ့နော်နင်စိတ်ပါလက်ပါနဲ့ပညာကိုသင်ပါငါနဲ့ကိုအကူအညီပေးပါမယ်နင်ဗစက်ပိတ်ထားပြီးတော့အမေရှိမှလည်းလုံးဝဗစက်မဟားနဲ့နော်ကြားလားကိုစုံကတော်တော်လေးကိုရိုးသားပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီမကအရန်ကိုလည်းနားလည်မှုရှိပါတယ်သူကအမြဲတမ်းပဲစုမန်းရဲ့အမားတွေကိုဖုံးကွယ်ပေးခဲ့ပါတယ်ပြီးတော့သူရဲ့အမေရာသားကိုလည်းဘာမှမပြောပါဘူးသူကရာသားရဲ့ဒုက္ခတွေကိုနားလည်ပါတယ်ဘလို့အကြောင်းအရာနဲ့မှသူရဲ့အမေစိတ်ညစ်တာကိုဒီမကမလို့ခြင်းခဲ့ပါဘူးတစ်ဖက်မှာတော့စုမန်းပါသူရဲ့အမေရဲ့စိတ်ဆင်းရဲဒုက္ခတွေကိုလည်းစိတ်မဝင်စားသလိုမျိုးသူမရဲ့ရှေးရဲ့အတွက်ကိုလည်းဘာမှမပြင်ဆင်ပါဘူး။သူမကတော့ဒီနေ့ကိုပဲရှင်သန်ပါရယ်။ရှေးလာမယ့်အနာဂတ်ကသူမအတွက်ဘာမှမဟုတ်သလိုပါပဲ။အချိန်တွေကလည်းအဲ့လိုပဲကုန်ဆုံးသွားခဲ့ပါရယ်။ကုဆုံကတော့အချိန်နဲ့တပြေးညီပို့ပြီးတော့နားလည်မှုရှိလာခဲ့ပါရယ်။စူမန်ကတော့ပို့ပြီးတော့မထီမဲမြင်ဖြစ်လာခဲ့ပါရယ်။မမေတမီးလက်မထက်ချင်ဘူး။ဂရုတာဘက်ကိုညင်းလိုက်တော့
Ninja, Bari Bionale, Sumeshko, Nicorine Bed, the Boja, Netalo, Yuicha, Geram Hobula. A coup of Pilon Yinia Bianale. I mean, but Maronga, Tinegaraga, Sumesh and Lataloshi, ya allo simbi dome, so bioli. Tamile go the bonego, Bawago, Shenta, and a tine lo yame. A goo, amiga, go some go let the mini attitude, the carate bimolola. Don't you name Papilo go some go let her boja, amiga the boja, niarale. Amiga, bamma pio kebabu. Droga go some go to get the boja, doge jarali, amibulo yamle. Amiga, a yango, gaune, gaunle go nila yamala. Bido barimia so yoni lule. Go some tamine attitude, me, soroche, peyaga, ama peyaga, a manless rago tini lame. Tibare, jama tibare, do palum less ra alongo. Sagara, my jama, amelo, bio jama, see I loni mali. So, ma'am, go some don't yas donga, ain't a name, I'll let her be doa jayamaba. A goji sumish ne, suman got let her maba. A gay pity ramish at work, go some good boja gay jabari. A young go gowny at Taiwan got, midazu went to a pibari. Midazu got, basan she be doa, a young go. She and jayjari to river. Suman tenegaraga, to lament her dobu so be on yimbe lilo she and to yet mira daga, go some yet let her boy go piercip your mail, tenegabari. Dam pilari at Tamaro, suman got lepasapa nikayabari. Dilone Nimani of Slongale ain't a name much remari appear Yashi Dwage Jabari. So many a yacht dago you like, Piawe Jaloshi, Disari go will like. We babu, Natari Longa Muenimbo, Mingala Samidora, Sangaya Shinibi. Tari winning and got Dolly go Kongai Labi. Nadine to a young who might away Saturday, Matari. Dimaji like. Dabajil, Niga Piawe Matago Wime Hola. Near Onoga, Mayo Mandi Yella. Near Onoga Dam Mandora, a chain I know where Libio, I own Sabi Pioni. Dimakusom ye. Aroga Mwani Marino. Nea nga talemit idolum yunga, netalemangevu. Digo yalore tima maria dosamuga bianle dwabi, naruga lini mari pitwabi. Naga, a go, gie, mima pitadrejam holo, nga is a gown near natayama, dwalido. Suman is a gago jala yare tima gusum one dwakebi me, palm and bior of innate, do ye a cane go web yala kelai bari. Do ye say tema, jow say the kuwe shine gebari. Aragaro, yeni buzo buema, bari pilamles, rauba. Suman got up, yoga at dime bed, to my jide away a sago whip your pin send me to a lake barry. To my canagani to a lake at Tama Bay. Damon barry, no quinoba, no iron tree pego yoni lamitibu. No, but Maria got the near iron tree iron pego yoni alesra. No, I always sago piercy bobe, iron signing it, I'm hovula. Now somewhere on a young locate abelly, how demola. Good so me, but Maria gang on it, jango tibari, a curong up bobby on nale to agaby. Ning out, dolly manalu pinnig away. Nay, the main that I always sago piercy be lighter. Dama, Alo Yashima, Naga, Ninta Bobby, or Malam Babchinima. A kunga, Pawayamale, Nashima, the always at Tebeshida. Niale, same Bubane, so many and Nane do a study you like heavy me. Nay, but Maronga died there, so be your pure tari hali. Dama, Amiga, Nago be like day. Ari Sadi go, Nay, you tali do. Dine a tabby will like. Nianga at Lotti gown it away a sago near bound, Lobido. Now, Jesu Puniala. Nay, tali baro. Nga Ari Sari go Jan Lo Jinger Chenonga Ningago Pegule. A Kuranga on the Dolly Pageini Yahola. Sumanga Matatari Somaro Sari Lewe Kayabari. Man game of Ekusum got Hari Alon go to me that low kerabari. Damame Dari Alon Suman Gauncho drop it to my low keraba. Do she sabido lady lumio below to Umaba. Sumanga a mad cuculo bees run ekusum garo to go ya on gate in bebari. Now soma to ga sumani a mari alon go let to ya mari if she can you gebari. D a tea at him a sad dolly ungane. Dipla Dari got a dolly, Mariabe. Trimale, Dari Alonga Barile. A Tama Bari, a me, a malumi dobare. She's a video, a lump, she's a yababu. Determined Rigora, go some hobene, suman tapio keraba. Anama any came met to Maga, Bama, when we don't be okay babu. Bidoma. Nea Bago, Pibia geniale, Nea Jango. Doris Ragupia genala. Dinego Sabio, Alonjo, and Nimet made tapi like all. Suman got a little lonely gabare, and ya darwin drink a kuma to Mamaju kebabu. Inga Lodri Alongo Gusum Diao Telo Nigayabari. Gusum Garo. A Lodri Alongo Diao Telo Bio Suman Garo is a sin in Nikevari. Dumaga, a Lodri Pitualo Shino, she do la Bido. Namegan wins you tapa di re. You mani of Slonga, the bones and epinigre to a town molo. Suman ye, the bones and go pay to Mamati she gave abu. Alone, diamaro. Suman ye, toa, a tegani bio, she didn't really you like it. A maid trout says, you know. Ah, to me, Dumaga. Come, Mabi, to my luck, heavy me. Tipozigale, a gumang out, diadala. So Meshka Nago appearing called Dwame, so be pure tabari sunima. Do a pimangago soundy lobby. Tiara now jadwaromene jubare. Shinwe a pugo, you duane in eh. Sumanga, a mian duane kebio, lagani bio, shinwe uga, yo jadwa kebari. Madota Samu, a jj pidome, a chain mabe, gusum yaw lagebari. Duga, sumango, get in big ebime, shinwe buriga, do ya go bogo jadwa kebari.
အဲ့ဒါကြောင့်ကိုစုံမရဲ့ခန္ဓာကိုယ်တစ်ခုလုံးရှင်ရွေးပူလောင်သွားခဲ့ပါတယ်။အဲ့ရပါမကိုစုံရှိနေခဲ့ပြီးတော့စုမန်ကတော့အရန်ကိုရှက်ရွေးနေခဲ့ပါတယ်။ကိုစုံမရဲ့နင်ဘာလို့ဒီလိုမျိုးလုပ်ခဲ့တာလဲ။ငါနဲ့ပေါ့အမြဲတမ်းရက်စက်ခဲ့တယ်။ဒါတော့မှနင်ဘာဖြစ်လို့ငါ့ကိုကဲတင်ပေးခဲ့ရတာလဲ။အခုကြည့်ပါဦးငါကြောင့်နဲ့နင်ဘလို့အခြေအနေဖြစ်သွားပြီလဲဆိုတာကို
Suman Gale, Aguma to Yamari Gunale to Akibari. Arane Eduko, Sumia Tambogole to Manale to Abari. Thronimani of Salonga, Mwani Mari, so we may Aguma be a young go chetwake Jabari. You know my ya alum Bianle to Akibari. Suman Gale to go to Loma Bianle Kibari. Toga, and yet I went to Alongo, Tao when you kept your Kusum Goleg, you side Kibari. Good solution to Maka, Kusumia Lini Makani video, Yama Piam Chetwake Billy. Yango, Tomo La Babio, Yachin, she did three martyr yataris, Ragaro, the Dolly of Gangang Bari. The mame, a three marker, the tango no count, where Goni may solution or 3 meters rig up Loni Jamali. The Lumio Bay, Swartie, Yakoma in Gallery Gale, Kansani Kayavari. Swartie, a combo matanri, Miaji Shivari. Swartie got a chain dying count shallow Goni Kavari. Togo Tibio, do ye a mini lamga, the Dolly go sapiani Kavari. Need the tango no count, where Goni like. Young are common as Siri, don't be your common account, shorty, don't be tan with tapas, rago near Piomiabu. Near Jango, Pinida, down a rear county mallet, tan with Guan Loni Romabe. A mere Sakarigo now, Tommy Swarti, a cane went to Akibari. Swarti Garo, college mapina, tinjo negaraba, the met to ye come at tan with Shamiabari. Dumaga, Dumas, be a shejigo, pedoma, tatan shishimitababu. Be yot, the teacher like you, Msai Babu. A mabe pipi, down mabe pipi, to my namabe, to mama tangin jababu. Nene sound to our etima, in gallery alone, so be your TV tangi nike jabari. Aritima swarti lay yaw la kebari. Bidane, to my begin pito ni lami and ama went time kebari. Aritima ni lam got a tangi all I bari. Swarti ye, we ma to a time, none ama la time in it. Tapame papillo lemme me. Name any a bonsanga, pama matito lobe. Nea kama tan with mia jibe shire, aritan with gangae kama le la vicuni lame. Ni lam ga swarti go suni kebari. Aritima, Swarti, a pika, jongani, ingo, piayala, kebari. Birane toga, nilamgo, piola, bari. Swarti, a me. Manapia jalo, she, Swarti, go, jibo, to a grota bagaluri, la jali me. Ne, Swarti, go, to the tapian, sin tabi, liba. Shintamigo, shimbe, piola, do, 2 years we go to the tatan, shin, lo taba, so we up. Grota bagaluri, shima, gong, go, nilo, she, and dope, doma, letter, yamam, hopu. Swartiga, arimabe, time, video, to me, bari, piore, sakago, na, tawny, kebari. Toga, let, to me, go, piola, bari. Amigale, Baguma Sabumanibane. Manapian Jaloshi, Tami, Beauty Balago, Dwabi, Gaucho, I may. Arika giant, Tami has been to Jango, Lapa, Dwali, me. Niani, Lotina, Ulo. Tabamet, Danui, Downe, naming Lamasan Yabuso in it, they would have been her. Now, Neo Dore is Hema, Swarti Gale. Sabin sign go Dwabi, the digital bounty, la Kabi Piana Kabari. Yeni sound not to go Jibo to a Grota Bakaluri, Yala Gay Jabari. Grota Bakaluri Gale, Swarti go to Dolly, the boy Jani Gay Jabari. Yaneng e jatware chema swarti ga arun sore kaung li ne lat cha khe bari yakuma yin go yaw la ga de chema swarti ye yakuma phito ga pyo lai bari chema le swarti ye chanaw ne di san o ko kan bi lo ain de ko win la ge swarti ga chanaw ta phat ko hma bi lo o ko kan naw me a chema be khaw paw ga tan ni chaung tuma taw le khaw ya la ge bari alu ne swarti ga le khaw kaung ni khe bari ara chaung swarti ga le a shain ko ma thain nai be ne pyo cha twa ge bari Hello, Peter. Chima Lee, Palu Pioja Dora Lee. Swarti Yajaga, Swarti go tame baby dot, Takang Gabari. Aritima Swarti, Shama Pitoga, do ye amigo Piola Bari. Ami, Shama, Kama, Jango, Jani Giane, Dure, Tiara, Tanri Bari, Yashiniala. Mashiba Boo, Tamaya Kama, Tam Shibu. Aritima Be, Swarti, Yakma Pitoga, Swarti, Pawago, Jimmy Dwagabari. Dumae Gamboga, Pawaboma. Tanri Pini Gabari. Tami ye name your mane, Twimali as Bimaga, Tanri Miaji Beshire, Pawapo go round Tanibi. Ame ye, Akuro, Yamaga, Tamaru, Alango, Tangu, and Lolay me. Ne same Bubane, Natu yes, a bane dego, Tan Tadese, Tabi like me. Amiro Pioni, a down with Bidwabi, Soroshino, Taroni Ostong, and Dego when Alu Yabila. E Tali, Taroni Ostong, go when Kelido. And Dego when Akavi and Amaro, Swartine, Arundo Niosno, Nayunike Javari. Niosongale, Jango, Bimanike Javari. Swarti Garo, Ebio Dwa Kevari. Swarti and Ama Enigere Dwejamolo, Aronia Kampogo, Tanri Kuduagevari. Dugaro, Danya Alon Gaunt, and Goni Gayavari. Now Nimena Molino, Swarti Iagani, Tatua gave me Aron Garo Matana and Gebabu. Tome Manjuga, to go no boat to a Yaula Gevari. Tali Aroni, Taroli, Pay Tenshi Nibile.
တရရလုံးအိပ်ပဲအိနေမှာလားအိခွင့်ပေးပါအမေရဲ့ကျွန်တော်တညလုံးအိရသေးဘူးကျွန်တော်ညကတညလုံးခေါင်းပဲထိုင်ကုန်နေကြရတယ်ဟိုဖျားသခင်ကျမတို့ကတန်းတွေရှိတဲ့ချွေးမလေးကိုအင်းကိုခေါ်လာခဲ့မိတာပဲအခုသူ့ကောင်ကတန်းတွေကကျမတို့ခေါင်းကိုလည်းကူးလာခဲ့ကြလိမ့်မယ်ဒီလိုရှင်ကျမတို့လည်းညဘက်တွေအိလို့ရမှာမဟုတ်တော့ဘူးမန်ဂျူကစွာတီကိုတန်းတတ်တဲ့စေပေးလိုက်ပါတယ်ပြီးတာနဲ့ပြောလိုက်
ဒီစေးကိုခေါင်းထဲကိုထည့်လိုက်လို့ရှိရင်ကျမရဲ့ခေါင်းတွေအရန်ကျင်းပြီးတော့ဆက်တယ်ချွေးမလေးစွာတီရေပူရာကတော့ပူမာပဲလေဒါမှခေါင်းပေါ်ကတန်းတွေအားလုံးတေးသွားမှာဒါပေမဲ့စွာတီကလည်းတရခမမတွေ့တဲ့အချိန်မှာပဲစေးဘူးကိုပြစ်လိုက်ပါတယ်ပြီးတာနဲ့တရခမကိုလိန်ပြောလိုက်ပါတယ်သူကစေးရီကိုခေါင်းမှာထည့်လိုက်တယ်ဆိုပြီးတော့ပေါ့နောက်ထပ်ရနေငယ်ကြာသွားတဲ့အချိန်မှာစွာတီရဲ့အိမ်မှာအ
ကျမတို့တို့အရန်ကိုကောင်းတဲ့ဟင်းတွေချက်ထားလိုက်ပါမယ်။ နောက်နေ့တော့တော်ရဲချိန်မှာစွာတီမီဖို့ခံရတဲ့ဝင်သွားပြီးတော့အဲဒယ်ရီအားလုံးအတွက်ထမင်းဟင်းချက်ပြုတ်ပြင်ဆင်နေခဲ့ပါတယ်။အားရချိန်မှာသူမရဲ့ခေါင်းကအရန်ကိုရှားလာခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဟင်းချက်နေတဲ့လက်နဲ့ပဲသူမခေါင်းကုတ်လိုက်ပါတယ်။အိုဖျားသခင်ငါရဲ့ခေါင်းတွေအရန်ကိုရှားလာပြန်ပြီ။ခေါင်းကုတ်လိုက်လို့ရှိရင်တော်တော်လေးကိုအဆင်ပြေသွားတာပဲ။ဒီမကတော့ခေါင်းကိုကုန်း
Gambogo, Boagaro, Chonga Mabe, Maholoshi, and Luri Alongai, Gamboga, Tan, we go to it all in me. Swartiga, say Tigani, since I need a body. A pingo blue dwarm laying, I a gambo, a tan, we hung out, the dolly kaini, eh? Counting out, the dolly, shani, abe, toka, abe. Alonga Shima, count it to a columiabu. A cool bloom so doma go pitome. Maholoshi, I mean, Yango say so dwelling me. Canani or Swartiga, Gambo, Mapawa, Chombi, Twala Gavari. Piane, swim yuri, alon yet, Trago, Gambi, Kuro Gavari. Aritema, Swarti, a campo gapuaga, and an eja dwagevari. Three adopted to Gale, campo got than we go to him in dwakevari. To Gale, than Jeji or Libari. Trimali, ne, peza, peza, pepe. No, labiomatine. Papitale, toy. Near campo matan, imiaji, shini abe. Ne campo got than we gang, I a gangu la gunilime. Aritema, Swarti and out at Odiaga, Swarti, a campo mape, needed to motri go let dream in dwagevari. To got to me hints of your name, eh? To ye lane, gangu, go de. Video, are you doing it? May hint up your tardy day. 2 years, the paint rima, a good tea, chomo to a gunny don't be. Manju ye near Trimaligo and net than she never to a thin visa. Do combo got than we along gong dobby, soroma, narrow goat, a matamis up, hey. Near Trimaliga, near swim yurigo, below Joe's O'Malley. To got 2 year combo ma, 2 year, a muri miajigo, pay court hardly. Swim yuri along gum, sat up in a twatwake jabari. Arajan swarti, a coma in galuriga, yes, say so, daughter 20 jabari. Tally, Nimimago, 2 year, a me and go piano like dog. 2 year, damn me, Macomachin, to go digo, long up yama call again. Vido swarti, need a car in our town tally. Nidi and go piano, gene, solo shino, damn we all go on locate. A me, deny say take our dying solution, though the car quash in pitching, eh? Do not let up, you get a denot and yam, aya devo. Do not a yalong, come where time go near it. Quash him as a guard down. Swarti, yango lampian, doggy body. Yaw jay, digay solid on a shiatma, quash him ala. Sakaga wrote the daily bay, the Bame di Sakaga the daily jambe, dining I, Muri Alonshimangaru Shakwegayari. Detailing Aria Ema Tamu Takam and Pikabubu. Angulare Edega Bama Sabin, a piano agare. A goose a gum yamini, the Siri Alongo Tolai dog. The Nasia Goneswar Digaro, do ye a we do a down eh? Amyaji Pesayaro Maba. Dugale, the Siri Alongo Tobo Libari. Aronga, Dugo, ain't like Bokebari. Gabo Male, Aronga, Swatine, Kawima, Tiny Kebari. Canani do Swar Digale, do me Ingo Shaula Kebari. Aronga to go, Ema Tabido, a piangani baby and dwakevari. Pisirine, Swati Yalago Dreo, two yam megale, pure libari. Swati, Pisiri alone should be your tiaute, palo laiale. Atamayo pamale. Ame to twalai be. Palo to twalai dale, Tamiga Babilo to Matar Harale. Ame to Tamio Yansai Sone, eh? Alo Biovio Swati Gangone Gavare, Pido to yam ego papo to a she to la gavare. Winisa, winning on our Milane near Campo Matanu, Miaji Beshire. Near Tanu Gamalo Jemu. Amiga, Tamigo, a cool alum, you low jomala. I ain't so long, the gays up your jazz, my own name, Palo, I long, I tamaka, allowed on my say so near Ali. Are you now, ma, Swarti Gale, to your amigo gay sorry, alum shimpiake bari? Arigo jagayare, Timani lamp, your library. Abiore, qua shimmy, tea on your day. Nani, but tomorrow, come up your cabula. Near county, Matan, that is a good teba, sonima. The man in gang up your escargo to summer, Namatown cabuli.
ဒီမှာစွာတီရဲ့နေ့ရက်တန်းတွေကြောင်းနဲ့နေ့ရက်လက်ထပ်ပွဲပျက်စီးသွားရတဲ့ဆိုလို့ရှင်တော့ငါနေ့ကိုအိမ်ကနေမောင်းထုတ်ပြမယ်။သူ့မရဲ့စကားကိုကြားလိုက်ရတဲ့အချိန်မှာစွာတီလည်းအော်ဝင်းငုံနေခဲ့ပါတယ်။ပြီးတော့စိတ်ထဲကနေလည်းတွေးနေခဲ့ပါတယ်။ဒီတန်းတွေကြောင့်အားလုံးကငါနဲ့ဝေးရကိုရောက်သွားခဲ့ကြပြီ။ငါဒီတန်းတွေကိုအဆုံးသတ်ပြမှာဖြစ်တော့မယ်။စွာတီကမျက်ရည်တုပ်ပ
ဒီမှာတန်းတွေကိုကောင်းအောင်လို့စူးစမ်းခဲ့ပါတယ်။တလာကြသွားတဲ့အခါမှာတော့စွာတီရဲ့ခေါင်းပေါ်ကတန်းတွေအားလုံးကုန်သွားခဲ့ပါတယ်။ပြီးရတဲ့တယောက်ကြားကိုဖုန်းခေါ်ပြီးတော့ပြောပြခဲ့ပါတယ်။နောက်ဆုံးလို့ရှိရင်ငါမနေ့ပြန်မေးအောင်လာခေါ်မယ်။နောက်နေ့ရောက်သွားတဲ့အချိန်မှာစွာတီကလည်းတယောက်ကြားနဲ့အတူတူအင်ကိုပြန်သွားခဲ့ပါတယ်။ ဒီ